Jangan lupa ya, guys. Subscribe channel Sepak Kudo 97. Oke. Lah manyuruak, tapi nan tampak juo. Sagalo mato mamandang denai, antah ibo, antah gunjiang nan tibo. Ngek ah, ari, eh. Eh, mato lah ngantuak lah. Pesong-pesong lah, tak payah lamo ngantuak mato lah. Dari angek lah. Ya, ya. Eh. Apo, Nak? Ya, pai maundian durian tampek ustad, ya. Oh, kini pai? Iyo. Oh, pukua bara baliak ko? Cuma bisuak. Oh, manginap sinan. Kene mangundian durian. Ko, kanai palua kah? Ado teh ka kanai. Kami lah pondoknyo. Cubo kami kaja kalau iyo tu. Oh, lah pondok. Nangko ya, kok batunggu ni buah durian tu. Ko jatuah ni kanai palua lah. Kan lah, iyo kan ya. Nah, deh. Kok elok-elok badoa, kok manjalang ka barangkek badoa deh. Yo. Manjalang dulu, baco doa lah, wak. Mudah-mudahan lah dapek durian, ya. Jaga dulu lah. Nah, itulah, elok. Oh iyo, takana nyo kecek ayah. Aduh, idenyo pasobok e panda ko. Deh, durian duo jatuah tu ah. Lah dari jam 10 dari siko ai. Kinza jo Panda mai. Di bawah nak, Ji. Paruik urang buncik-buncik. Payah mandakinyo, Ji. Oh iyo ya, lah untuak dorong ka urang nen. Ado neh tibo lai, Kin. Sabara tu epek duriannyo? Duo lo, Kin. Ateh lah di bawah ka ateh. Ari ka langik lah. Pendem lah bawok lu ka ateh ah. Tek lai nyo. Iko lah helm ah. Helm nan iyo bana. Kanai bawok lah ka pasa. Ah, itu urang nan aneh lalah. Kok pakai MB kapalo, eh, Kin? Entahlah. Assalamualaikum, kawan-kawan. Eh, di tadi manunggu anu lai. Lah bosan lah nampaknyo. Manunggu Tuan Repan, no. Tu MB baa lo di kapalo tu? Ayo, dipakai lo helm untuak ka pasa. Ko helm lai nyo. Maaf deh. Kok pakai helm, Kak? Sia yang nyuruah pakai helm? Bariko cito Ji ah. Tadi kan. Malam urang ya, hari karo kangek lah ya. Ha, tu dah Repan. Eh, entang dia. Kinza. Pahari Pauli telepon. Apo ni? Yo, maajak pai undian. Kama undian duian? Di apo, Saren, sinan awak lalok doh. Iyo, teh nyo, Mak. Apo-apo se baok? Paliang minum, makanan, baju, celana, yang paralu bana helm baok ciek. Hah? Kok pakai helm lo? Emang sampai Honda ka dalam parak ni? Baok e lah tu. Berarti Inza nyo, Inza? Iyo, Ji. Eh, lilih ya. Berarti ndak ado pakai helm, Rah? Manga ka pakai helm?